Кавказ иадҳәалоу азҵаарақәа рацәоуп, уаҟа иқәынхо ажәларқәа рлахьынҵа акоуп ҳәа азгәарҭон астолгьежь алахәылацәа. Кавказ ацивилизациақәа реихсырҭаҿы ҳәа ишьҭыхыз атема машәыршақәа иҟамлеит, уи азҵаара азхьаԥшра ахәҭаны иҳаԥхьаӡоижьҭеи акрааҵуан ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә зҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Дамениа. Иԥҵазар цәгьамзар ҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит, Кавказ ахаҭарнакцәа, Кавказ иқәынхо ажәларцәа, ажәларқәа рхаҭарнакцәа еизаны рхы еидкылан Кавказ мҩас изқәу, иахьцо, иахьаауа, иахьатәи аҭагылазаашьа, абарҭқәа иахьеибырҳәо, убри аҩыза акы аԥҵатәуп ҳәа абас еиԥш агәаанагара ыҟоуп. Астолгьежь иалахәыз аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит араҟа ишьҭыхыз азҵаарақәа шыхадоу. Ас еиԥш иҟоу астолгьежь хықәкыс иамоуп аԥхьаҟа Кавказ ажәларқәа реидкылара, анаҩс аҵарауааи аполитикцәеи аҟазара знапы алакуи аҿари ахьеиқәшәало аҭыԥқәа реиҿкаара. Сгәы иаанагоит, араҟа ишьҭыху азҵаарақәа аԥхьаҟа рыӡбара алыршахап ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Те темы, которые мы с вами сегодня будем озвучивать, я надеюсь, получат дальнейшее развитие. Это вопросы не одного дня. Я говорил, уже как-то мы обсуждали здесь предварительно. Если мы сумеем организовать на будущее эту площадку, о которой мы говорили, с привлечением ещё больших кругов, ещё больших людей, я не сомневаюсь, что это будет полезно. Полезно для нас, полезно для государства, полезно для всех тех, кто включится в этот процесс. Ари астолгьежь амҩаԥгара аԥшьган, Нхыҵ Кавказтәи акинои ателехәаԥшреи иаарту 10-тәи рфестиваль «Кунаки» аҳәаақәа ирҭагӡаны. Уи иалахәыз ирыман алшара ргәаанагарақәа реибыҳәара. Кавказ азҵаара дазааҭгыло аҵарауаҩ апрофессор Ианварбеи Екба иҳәеит, зегь раԥхьа аҿар рыла ишалагатәу, урҭ рааӡараҿы азнеишьақәа шалхтәу. Аҿар еиҳаракгьы рхы иадырхәо аинтернет ауп, хаҭалатәи аицәажәарақәа маҷуп, иаԥҵалатәуп еиуеиԥшым апрограммақәа, аҿар активла рхы ахьаадырԥшуа ҳәа азгәеиҭеит Екба. Кавказ иадҳәалан астолгьежьқәа рымҩаԥгара ахәҭоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит аиԥылара иалахәыз. Уи ҳара ҳаиднакылоит, ауадаҩрақәа ахьыҟоу раԥыхразы амҩақәа еицалаҳхуеит ҳәа азгәалҭеит аполитолог Далила Ԥлиа. Аҿар реиԥылара, ани, нас ашәаҳәара, акәашара аиԥыларақәа, урҭ зегьы бзиоуп, даара иахәҭоуп, хымԥада, аҿар еибабалароуп, еицәажәалароуп, аха ара ҵакыла, аҭоурых аҵакы, аполитика аҵакы, азинырра аҵакы, абарҭқәа зегьы астудентцәа зегь раԥхьа иргыланы, аҭоурыхҭҵааҩцәа, азиндырцәа, адәныҟатә аусқәа, ус рзызуша, абарҭ аҿар еидгыланы, нас, абас, зныкны инадсылан акәымкәа, Есмза имҩаԥысуа, Аҟәа еиԥыло, Нальчик еиԥыло, Маикоп еиԥыло, абас ҵакыла, аполитикатә, адәныҟатә, нас, адыԥхьалара иазкны аиԥыларақәа рымҩаԥгара даара акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Астолгьежь аҿы Кавказ иадҳәалан иззааҭгылаз азҵаарақәа рымҽхак ҭбаан, ацәажәарақәагьы ахылҿиааит. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Я даже предлагаю их исследовать.